Ministériu Komérsiu no Indústria sei apoia grupu indústria kazeira sira. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira hateten, indústria ki'ik sira ne'ebé grupu sira halibur malu hodi hala'o hanesan indústria kazeiras, bele dezenvolve ekonomia rai-laran, liuliu ajuda ekonomia uma laran. Nune'e hafoin vizita komunidade no grupu sira ne'ebé halibur malu hala'o sira-nia atividade kazeiras iha munisípiu Manatuto kinta semana ne'e, governante ne'e hateten, governu sei apoia sira hodi bele dezenvolve di'ak liután sira-nia atividade ne'e. Maibé ho esforsu, ho ezisténsia ne'ebé maka sira halo, ho apoia ne'ebé maka mai husi entidades hotu-hotu, liuliu maka husi parte governu ninian, tantu husi parte munisípiu Manatuto ninian, i nune'e mós ho Ministériu Komérsiu Indústria ninian. Ne'ebé ida-ne'e faz parte oinsá mak sira bele enkoraja nafatin hodi sustenta sira-nia atividades, inklui mós oinsá atu espande sira-nia negósiu. Ne'ebé ita kontinua atu halo monitorizasaun, haree difikuldade sira-ne'e, ita bele buka rezolve difikuldade sira-ne'e, nune'e ita nafatin esperansa katak sira-nia atividade sei kontinua la'o. I nune'e mós bainhira ita mai to'o iha sentru produsaun sanan-rai iha suku Ailili. Ne'ebé maske ita-nia inan-feton sira-ne'e ho idade sira hanesan ne'e, mas maibé sira sei kontinua nafatin hakarak hatudu sira-nia produtividade. Indústria kazeira sira ne'ebé Ministru Komérsiu no Indústria vizita mak hanesan produsaun sanan-rai, masin, karpintaria, produsaun kulat no seluk tan. Dilma Suzeti, GMN.